Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya bicíbbar, 7 tarík, 8 mac, 2025 or hóboror surhí. Pakistánor furan Prime Minister Imran Khánoré ziyólottún neelaibólla bóli pablik ókkolor torfóttu dhoóñr uggúa hórtal gorí zaibou hoódde yiánor hóbor. Arkan State or bútore asé dé 17wán cóoror bútottu kessú cóoror bútore asé dé endilla Rohingya ókkolor ferecanir hóbor. Malaysia loi ASEAN loi miliyóre Bormar mamalaré hól gorí zaibou hoódde yiánor hóbor. Egypt or President Al-Sisi sair hókumotor torfóttu Israel ar Gaza e duní dormiyanot mazé soledde larái ar zulúm ókkoloré bondó gorí zaibólla bóli speech diyé dé yiánor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pakistánor furan Prime Minister Imran Khánoré ziyólot mazé bondi gorí raikké dé din 2 bosór furai zonor baade ziyólottú neelai dibolla edde aró endilla Imran Khánoré sár mottó rehái goríbolla bóli August macór 5 taríkor lóti cúru gorí 15 tarík foijjonto fura Pakistánor bútore demonstration hórtal gorí zaibou bóli hoiyé dé yiáno Imran Khanor supporters ókkolor torfóttu elan goijjé dé yiánor fúañtiyane aró endilla hórtal gorí zaibou hoódde íbat mazé Imran Khanoré zetodin fán ziyólottú neelai nofaré étodin fán pablik supporter ókkolor nizor nizor foran diya foilleyó endilla ziyólottú neelai diya fore fán becá becí dhoóñr uggúa hórtal gorí zaibou bóli hoiyé dé yiáno ehónor thaimot mazé asé dé Pakistánor Prime Minister Muhammad Sharifor hañsé edde military chief or hañsé pablik ókkolor torfóttu dorhás goijjé dé yiánor fúañtiyane aró endilla Imran Khane nizor decór cántilla edde aró endilla azadilla aró endilla sár mottú ói aibóu dé endilla generation ókkolor gulamittú azad óibolla edde endilla aró decólla dhoilla bodhoilla right foijjonto fade endilla ham ókkol goré dé endilla uggúa manúic Imran Khanoré bon gorí raikké dé yiánot decóitta ókkol becá becí ferecanir hálotot mazé asé hoódde yiánor fúañtiyane aró endilla fura world wide ot mazé Imran Khanolla bóli Augustor 5 tarík lóti cúru gorí hórtal gorí zaibou bóli hoiyé dé yiáno zana giyé. Yián óiye dé Pakistánor report. Bormar Arkan State or bútore asé dé 17wán cóoror bútottu Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, Aikaf aró oinno oinno cóoror bútore asé dé endilla Rohingya ókkol edde Mok edde endilla aró oinno oinno zatiyo ókkolottú hána fani loi edde solafira loi endilla dabai ocúd ókkol loi becá becí mockilor hálotot mazé táka foré hoódde yiánor fúañtiyane aró endilla ehónor thaimot mazé Arkan State or bútore asé dé cóor ókkolor bútottu Aikaf hoóde cóor yían Mok bagi e terrorist ókkolor hátot kobza goijjé dé yíanolla bóli éçe bútore asé dé Rohingya ókkol neeli góli nofarér, háfiya gorí nofarér dé edde dabai ocúd ókkol gorí nofarónor zoriya gotohaliya ekzon Rohingya fáñci hái mori giyé dé edde aró endilla kessú manúic ókkol fáñci hái mori zaibólla bóli toiyari loiyé dé ítararé oinno manúic ókkole basai loiyé dé edde aró endilla ehónor thaimot mazé Aikaf hóde cóor yíanor hálot becá-beci hóraf óizargói dé hoiyé dé yíano Aikká fore bútottu ekzon Rohingyaye ferecanir sáñte Arkan Rohingya Television News TVt mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla ehónor thaimot mazé Butidong cóoror bútore asé dé endilla Rohingya ókkolor hálot ó becá bicí hóraf ói zargói dé yíanolla bóli Rohingya ókkol Bangladecót sófor goríbar kucíc goríle yó endilla ekzonor fisé 13 lakor uore foijjonto Bormá thiañ lagedde yíanor fúañtiyóne endilla aró becá bicí gorom endilla góror guccí ókkolottu thiañ foicá notákonor zoriya Bangladecót sófor gorí nofarér hoódde yíanot mazé endilla dec bidecót asé dé Rohingya ókkolottu mamala yíanor uore becá bicí diyan don zoruri bóli yó Arkan State-or bútore asé dé Rohingya ókkolor torfóttu ferecanir sáñte elan goijjé. Yían óiye dé Arkan State-or bútore asé dé Rohingya ókkolor ferecanir riport. ASEAN decór sódar Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttu Malaysiar cóoror Putrajaya Marriott Hotel hoóde yíanot mazé ASEANor torfóttu mamalaré hól gorí zaibolla bóli endilla Bormár bútore asé dé endilla hátiyar dóijje dé dhái beggúnoré dawot diyé dé íbat mazé zibá NLD hoóde dhái íbar torfóttu mitingot cámil noóibo bóli hoói NLD-r zimmadaror torfóttu elan goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla Daw Aung San Suu Kyi sára honó hálotot mazé NLD-r mamalaré hól gorá nozaibó dé edde Daw Aung San Suu Kyire aibó bóli hoói NLD-r zimmadaror torfóttu ASEAN-or hañsé elan goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla ehónor thaimot mazé Bormár bútore becá bicí laráir hálotot soledde íbat mazé Daw Aung San Suu Kyire eri nodedde yíanolla bóli NLD-r torfóttu becá bicí endilla báfa sinta gorédde yíanor fúañtiyóne aró endilla muúmikká ASEAN decór torfóttu Daw Aung San Suu Kyire eri dibolla edde endilla Malaysiar torfóttuno ASEAN-or fañssán corotor uore honó ekkán fáisala gorí nofaré dé edde muúmikká Bormár mamalaré hól gorí zaibolla bóli kucíc gorí zaibo bóli hoói toiyari gorí rakíle yó ASEAN-or torfóttu Bormár mamalaré hól gorá nozaibó dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Myanmar Report. Zalem Israelor President Benjamin Netanyahur hókumotor torfóttu goto háliya yó Gazat mazé etek gorónor zoriya 58 zon Folostini manúic cóhid óiye dé yíano Al Jazeera riport mutabek zana giyé. Aró endilla Ijiptor President Al Sisir hókumotor torfóttu endilla Israele bekanuni zulum ottasar ókkol gorí aiyédde íinoré bondó gorí zaibolla bóli Ijiptor hókumotor torfóttu espec diyé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla Israelor torfóttu Gazat mazé zulum ar larái ókkol goríyoré pablik manúic ókkolor uore duk hoctho ókkol dedde íin duniyar ultha ór en hoóiyoré Ijiptor presidentor torfóttu aros goijjé dé yíano Al Jazeerar riport mutabek zana giyé. Aró endilla goto háliya Palestinor manúic hodún tharak loiyoré zadde thaimot mazé zalem Israelor fous ókkolor torfóttu etek gorí 20 zonor uore foijjonto pablik manúic cóhid gorí félaiyé dé yíanoré Gazar uggúa manúic zibá baásil asé íbar torfóttu riport goijjé dé mutabek zana giyé. Aró endilla Israelor torfóttu Gazar mamalaré zoldittú zoldi fáisala gorí zaibolla bóli duniyaré misá bahana ókkol dilé yó Israelor torfóttu lagatar hámela ókkol gorát asé dé yíanor zoriya zoriya Gazar manúic ókkol becá-becí hoctho ar ferecanir hálotot mazé táka forer hoódde yiáno zana giyé. Yián óiyede Gazar ferecanir riport. Hóbor sóiya fúnoya like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.